Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Cheste ase, etia round up news janai dibo. Shamator district demand kuri kina etia agitation jai thaka tu suspend kuri di kina Yimkhiung NDPP party functionaries aro 58 Shamator Chessore laga MLA ke resignation dibi koi kina notification dia tu nachulai jabo koi kina Yimkhiung Tribal Council pra Sunday din te emergency meeting thakia piche te janai dishi. Meeting te aro faisal luishe ki Yimkhiung public khan Shamator district upgradation kuria laga mamla tu sorkar laga opor te rakhi dibo aro bhal outcome karne akha rakhibo kuishi. Shamator ke district declare kuria homoi Yimkhiung manu khan manu thakia administrative headquarters sob ke milabole lagia kuishi. YTC pra MLA S Keoshu ke full cooperation dibo aro YTC president Thongso Yimkhiung laga resignation tu null and void hoi jabo kuishi. State te COVID-19 cases bishi hoi thaka nimte Assam sorkar pra COVID niyom khan tu revise kuri di kina issue kurishe. Tate night curfew laga time tu state te 10 baji rati pra phujor 6 baji tak implement kuribo. Nutun SOP laga hisab te air aru rail laga passenger kun khan vaccine na lua, ekta dose vaccine maria aru 15 sal pra niche ase, tai khan airport aru railway te COVID test tu lubo lagibo. Aru duita doses mari kina thakia passenger khan karne test tu compulsory na hobo. Public te mask lagabole mandatory hoishe, enika hoi kina nutun niyom tu jua kali January 8 laga sam 6 baji pra effect hoi kina ase. January 7 te notun SOP ওলা পিছতে মই এতিয়া ৰাতি 10 বাজি প্ৰেজেণ্ট আছে নৰ্থ ইষ্ট লগা main corridor Guwahati railway ষ্টেচনতে। আৰু আজি নতুন SOP ওলা পিছতে কেনেকা আছাম গভৰ্ণমেণ্ট পৰা দুইটা ভেকচিন নোলোৱা মানুহ অফিচতে যাব নাপাৰিব আৰু তাইখান অফিচতে নাযাইলে চেলাৰী বি নিদিব কৈ কিনে একটা ষ্ট্ৰিক্ট ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন ওলাই আছে। আৰু পেৰেলেলি কোন মানুহ ট্ৰেভেল কৰি আছে, তাতে 50% ট্ৰেভেলাৰ লৈ কিনে গাড়ীখন লৈ যাব পাৰিব, ৰাস্তাতে ৰখিব নাপাৰিব, ৰেষ্টুৰেণ্টখন খোলা নাথাকিব, ৰাতি 10 বাজি পিছতে ৰেষ্টুৰেণ্ট চব বন্ধ হৈ যাব আৰু ট্ৰেভেল কৰি থকা মানুহখনতো ৰাস্তাতে খাব বি নাপাৰিব কৈ কিনে নতুন SOPতে লিখি কিনে আছে। হ'লে বি moikhan এতিয়া all over Guwahati Hornbill TV আজি টিম বেৰাইছে, অল অভাৰ গুৱাহাটীতে কোনোবা কোনোবা জাগাতে জাগা খালী আছে 10 বাজাৰ লগত লগত। হ'লে বি গুৱাহাটী ষ্টেচনতে moikhan এতিয়া দেখি পাই থকা কাৰেণ্ট ভিজুৱেলছতে ক'ব কৈছে ক'লে গুৱাহাটী ষ্টেচনতে এতিয়া কোনোবা কোনোবা জাগাতে মাস্ক নালাগাই কিনে থকা মানুহ বি দেখি আছে আৰু কোনোবা ট্ৰেভেলাৰ্ছ খান এতিয়া বি কনচাৰ্ণ নোহোৱা নিচিনা একটা ভিজুৱেলছ দেখি আছে। আৰু ইটো জাগাতে state government hobby, Assam district administration hobby অলপ ভাল পৰা কনচাৰ্ণ হ'ব লাগে। কেলে মানে ইটো আছে নৰ্থ ইষ্ট লগা মেইন কৰিডৰ গুৱাহাটী পল্টন বজাৰ কোনটো ৰেলৱে ষ্টেচন, মই কোনটো জাগাতে খাৰা আছে আৰু ইটো ৰেলৱে ষ্টেচন পৰা all over north ইষ্টে railway লগা বেছিভাগ ট্ৰেইন ভায়া গুৱাহাটী হৈ কিনে যায়। তো ইটো জাগাতে ঠিক নৰ্থ ইষ্ট লগা কৰিডৰ হোৱাৰ পৰা, হাব হোৱাৰ পৰা অলৰেডি SOPতে কোনটো কোনটো নটিফিকেশ্যন আছে, মেনশ্যন আছে, 10 বাজি পিছতে ৰেষ্টুৰেণ্টখন খুলিব নাপাৰিব আৰু ইয়াতে ট্ৰেভেলাৰ্ছ কোন আহি আছে, ভেকচিনেশ্যন ফুল তাখান চাৰ্টিফিকেট দেখাব লাগিব। বাছ খানতে বি টিকট কৰা টাইমতে ভেকচিনেশ্যন লগা চাৰ্টিফিকেট দেখাব লাগিব। হ'লে বি কোনোবা কোনোবা মানুহটো এতিয়া বি আৱেৰ নোহোৱা নিচিনা দেখি পাই আছে। মেক্সিমাম 100% লগা 80%টো মাস্ক লগাই কিনে থকা দেখা পাই আছে। হ'লে বি 20%টো এতিয়া B lake of তাইখান ইণ্টাৰেষ্ট নাথাকা নিচিনা একটা ভিজুৱেলছ moikhan Hornbill TV লগা স্ক্ৰীণতে দেখি পাই আছে। আৰু এতিয়া ইটো আছে আজি SOP দিয়া পিছতে গুৱাহাটী পল্টন বজাৰ ৰেলৱে ষ্টেচন কোনটো moikhan এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে, ইটো লগা কাৰেণ্ট চিটুৱেশ্যন, ইটো district administration hobby, state government পৰা হবি, কেলে ইটো মানে মেইন কৰিডৰ আছে আৰু ইটো জাগাতে ষ্ট্ৰিক্ট নহৈছে ক'লে কৰোণা লগা কোনটো third wave already মেঘালয়তে যাই থকা ট্ৰেভেলাৰ্ছ খান লগতে এইটো ডিটেক্ট হৈছে আৰু ডিটেক্ট হোৱাৰ পিছতে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট পৰা ডে বাই ডে নতুন ডিছকাশ্যন কৰি কিনে যোৱা কালি SOP নতুন দিছে আৰু এইটো SOPতে কি কি নটিফিকেশ্যন আছে আছামতে all over district খানতে এপ্লিকেবল হোৱা দেখি পাই আছে। হ'লে বি ষ্টেচন আৰু কোনটো besi bhag queue thaka jaga ase, kobo koise koile North East laga Guwahati railway station, kuntu moi laga piche te Hornbill TV la viewers khan dikhi ase. Aru itu jaga te SOP dia piche te aji laga date te moikhan every each and corner Hornbill TV pura tate jai kene check korise, maximum manu lagai kene ase, hoile bi 30% to 40% etia bi concern hua nai. Travelers khan bi kunuba kunuba mask nalagai kene dikhi thaka, bera dikhi pai ase. Aru moikhan Hornbill TV te A to Z North East laga main hub kun kali porsung Dimapur te bi keneka manu khan main entry gate par nohoi kene side pura jai thaka time te district administration ke moikhan itu dekhaise aru district administration pura itu khan initiative lobo lage. Kile mane etia itu first stage te concern nohoise kole pichete itu spread hoi ja pichete rukhabole digdar hobo. Aru itu karne aji rati ami Hornbill TV team tu Guwahati town te ahi kene Guwahati laga main kuntu corridor, platform, Paltan Bazar railway station ase, tate ami khan ground reality check korise. Ground reality check kora time te mask nalagai kene thaka manu bi dikhi pai ase. Aru itu jaga te district administration aru state administration concern nohoise kole itu porai spread hobole laga besi chance ase. Itu karne district administration mon dibo lage. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV with video journalist Dipu Bora logote me reporter Deep Saikia, Nagaland. Assam Chief Minister aru BJP leader Himanta Biswa Sarma aji January 9 te Telangana Warangal te agitation meeting attend kuribole aishe. State laga teacher aru unemployed youth khan ke support kuribo nimte tai aishe. Eneka hoi kena CM Sarma pra BJP rallies te address dishe aru Telangana sorkar ke contentious GO 317 tu withdraw kuri dibole demand kurishe. 317 GO का खिलाफ बोल रहा था, इससे मेरा एक विश्वास हो गया और आप लोग का जितना यहाँ में समर्थन है, उससे मेरा एक विश्वास हो गया कि मुझको और एक बार हैदराबाद में आना पड़ेगा। क्यों आना पड़ेगा? 2023 में यहाँ में बीजेपी सरकार का शपथ होने वाला है और उसमें मुझको आना पड़ेगा। लोगों का इतना सपोर्ट है, लोगों का एक विश्वास हो गया है कि अभी नरेंद्र मोदी जी का साथ मिलके एक नया तेलंगाना बनाना है, ये लोगों का मन में विश्वास हो गया है। भाइयों और बहनों, मेरा जो प्रदेश है, छोटा प्रदेश है। तेलंगाना प्रदेश का जो एनुअल इनकम है, जीडीपी है, करीब करीब 9 लाख करोड़ है। और हमारा असम का जीडीपी कितना है? 3.5 लाख करोड़, ठीक है। तो हम असम से आधा ही होगा इकोनॉमी का ओर से। Manipur Pradesh Congress Committee laga Vice President aru Spokesperson Chaltonlien Amo Sunday te state laga ruling party Bharatiya Janata Party join kurishe. Amo to itia 55 Tipaimukh ST laga constituency laga sitting MLA ase. Tai pra Manipur Chief Minister N Biren Singh, Union Cabinet Minister for Environment, Forest and Climate Change Bhupender Yadav aru alag leaders khan laga age pra join kurishe. Amo ke 2017 te Indian National Congress ticket di kena tai elect hoishe. Chaltonlien Amo ke party ke swagat kuri kena Manipur laga election in charge pra koishe, BJP tu Manipur te aru takot hoi jai ase. जब से मणिपुर में हूँ, बहुत उत्साह के साथ मैं लोगों को ग्रामीण क्षेत्रों में, हिल में, सब जगह पे भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ देखा हूँ। डॉक्टर अमो जो आज हमारी पार्टी को ज्वाइन किया, उनका हम स्वागत करते हैं और हमारा मानना है कि जो माननीय प्रधानमंत्री जी का नारा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, उससे मणिपुर की जनता हमको फिर से आशीर्वाद देगी और एक बड़े बहुमत के साथ मणिपुर में स्थायी शांति और विकास के लिए हम वापस से सरकार Aji Sunday din te BJP pra Punjab Chief Minister Charanjit Singh Channi ke slam kurishe. Tai pra Congress General Secretary Priyanka Gandhi Vadra pra PM Modi laga security breach te janai dia karne. BJP spokesperson Sambit Patra pra Twitter ke kile CM Channi pra Priyanka ke enika report dibo lagishe koi kena sawal uthaishe. मुख्यमंत्री श्री चन्नी साहब ने खुद कहा है कि जहां तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सुरक्षा के चूक का विषय है, इस मसले में उन्होंने प्रियंका वाड्रा जी से बात की है। प्रश्न उठता है कि आखिरकार एक sitting chief minister Priyanka Vadra जी को प्रधानमंत्री जी के सुरक्षा जैसे एक बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही संवेदनशील मसला पे क्यों ब्रीफ कर रहे थे? ये तो प्रियंका वाड्रा जी का विषय नहीं है। प्रियंका वाड्रा जी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन अर्थात किसी संवैधानिक पोजीशन पे तो नहीं है। तो स्वाभाविक है, आज देश की जनता जानना चाहती है कि इतने गंभीर मसले पर एक sitting chief minister एक परिवार के, एक पार्टी के, एक साधारण नेत्री को इस विषय में क्यों ब्रीफ कर रहे थे? Why was it a compulsion to keep Priyanka Vadra in loop as far as the security of Prime Minister is concerned? This is a very serious issue, and we firmly believe that the Gandhi family should come out clean on this. इस पूरे मसले में गांधी परिवार को अपनी सफाई देनी। Maharaj Gambhir Singh laga 188 death anniversary te Manipur state pra bishi bhal tribute dishe. State Art and Culture Department pra Maharaj Gambhir Singh Samadhi Complex te state level program te organize kurishe, aru etu laga program te Chief Minister N Biren Singh pra chief guest kuri dishe. Late King laga portrait aru memorial te Chief Minister pra lead kuri kena floral tributes tu offer kurishe. Program te Manipur Rifles laga contingent pra guard of honor aru gun salute tu dishe Maharaj Gambhir Singh ke respect mark kuri di kena. CM Singh pra media logote kotha kuria homoi koishe Maharaj Gambhir Singh Samadhi Complex laga fencing wall te 33 AD pra Manipur laga alag alag king khan laga history tu engrave kura tu complete hobole ase. Hoilebi COVID-19 pandemic hua nimte utu laga kam tu time te khotom kuribole paria nai. ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯍꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯂꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯋꯥꯔꯐꯤꯌꯔ, ꯒꯨꯔꯤꯂꯥ ꯋꯥꯔꯐꯤꯌꯔ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯀꯠꯆꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ Video conference pra Chief Minister N Biren Singh aru Railways, Communication, Electronic and Information Technology laga Union Minister Ashwini Vaishnaw pra nutun introduce kura 12097 Agartala Jiribam Jan Shatabdi Express aru 12098 Jiribam Agartala Jan Shatabdi Express laga flag off kuri dishe. Flagging off ceremony te CM Singh pra kotha kuria homoi koishe, 400 saal piche te Prime Minister Narendra Modi aru Minister Vaishnaw laga leadership under state te railway service tu shuru hoishe. North East State Tripura aru Manipur majo te relationship tu bhal thakishe. Puila pra aru utu nishina aha laga din te bi enika thakibo koina janai dishe. आज मेरे बहुत खुशी का बात है। खुशी का बात माने से अभी जो रंजन जी ने बताया कि after 400 years we are connecting again with the help of the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji and Shri Ashwini जी वैष्णव जी की वजह से त्रिपुरा और मणिपुर इतना रिलेशन थे, जैसे from the ancient time, महाराजा के टाइम से अभी भी वो रिलेशन है। काफ़ी मणिपुरी वहाँ पे they are settling there and काफ़ी हम लोग का हिस्टोरिकल साइट भी वहीं पे है। तो हमने इसको जोड़ के आज से बहुत, मतलब, it has encouraged not only, as the Bhumi Pratima ji said, it is helping not only in Tripura and Manipur, it is helping, it is connecting the whole entire Northeast. तो इसके लिए आप अश्विनी जी को बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को। Flagging off ceremony tu video conference pra thakishe. Etu laga program te Tripura CM Biplab Kumar, Social Justice and Empowerment laga Union Minister Pratima Bhaumik, External Affairs and Education Minister Dr. R.K. Ranjan Singh, Rajya Sabha MP Maharaja Leishemba Sanajaoba, Rajya Sabha MP MC Mary Kom, Lok Sabha MP Dr. Lorho S Fuze, Rajya Sabha MP Jharna Das aru alag ministers aru top officials khan pra attend kurishi. Assembly election ahi thaka homoi Delhi Chief Minister aru AAP convener Arvind Kejriwal pra Sunday din te party worker khan logote address dia homoi Election Commission pra niyom dia tu mani kina door to door campaign thakibole encourage kurishi. चुनाव आयोग ने कल चुनाव की तारीखों का ऐलान किया है। कोरोना के चलते चुनाव प्रचार पे कई पाबंदियां हैं, लेकिन door to door प्रचार करना अलाउड है। आज से, अभी से door to door प्रचार शुरू कर दो। कैसे करना है door to door? जब भी किसी के घर जाएं तो सबसे पहले उनका हालचाल पूछें, उनके घर में सब लोग ठीक ठाक हैं, किसी को कोई बीमारी तो नहीं है। अगर उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो पहले उनकी मदद करें। चुनाव प्रचार भी हमारे लिए सेवा करने का एक मौका होना चाहिए। फिर उन्हें बताएं कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार ने हमने क्या क्या अच्छे काम किए हैं। उन्हें बताएं कि दिल्ली में हमने कैसे बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल, सड़कें ठीक कर दी। उन्हें बताएं कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने पे उस राज्य में भी हम दिल्ली जैसे अच्छे काम करेंगे। याद रहे, हमें किसी दूसरी पार्टी वाले को गाली नहीं देनी, किसी के बारे में उल्टा सीधा नहीं बोलना। हमें केवल पॉजिटिव कैंपेन करना है और हमें सभी पार्टी वालों के यहाँ जाना है। ये नहीं सोचना कि फलाना फलाना उस पार्टी का है, उसके घर जाने से क्या फ़ायदा होगा। ये मान के चलो, सब अपने हैं। हमें सबका दिल जीतना है, सबको गले लगाना है। आपसे कोई पूछे कि आम आदमी पार्टी हर चीज़ फ्री फ्री क्यों करती रहती है, तो उनसे पूछना, क्या ये सरकार का फर्ज नहीं कि देश के हर बच्चे को अच्छे से अच्छी शिक्षा मिले और फ्री में मिले? National Capital te COVID-19 cases bishi hoi thaka te self testing kits karne demand bi uthi ase. Delhi te 5000 pra 10,000 nishina self testing kit tu hudai bikai ase. Aru utu tu bishi demand te ase koi kena Delhi Retail Distribution Chemist Alliance President Sandeep Nangia pra koishe. अभी जो recently trend आ रहा है, वो Covid kit तीन तरह के market में अवेलेबल है, रफली 250 से लेके 320 की रेंज में है। उन तीनों की डिमांड थोड़ी सी ज़्यादा देखी गई है और रिसेंटली गवर्नमेंट ने एक नए सॉल्ट को परमिशन दी है, लेकिन वो strictly on prescription drug है, तो सबको सजेस्ट है कि वो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही लेनी चाहिए, अपने आप वो नहीं लेनी चाहिए। बाकी क्योंकि लास्ट लोगों को पहले और उसमें एक्सपीरियंस हो गया, तो लोग सब मोस्टली अपनी हेल्थ का ध्यान रख रहे हैं। अभी केसेस दिल्ली में इतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन थोड़े लोग कॉन्शियस हो गए हैं, मास्क हो गया या जो हेल्थ से रिलेटेड प्रोटीन्स हो गए या जो भी जिसको सूट करता है, अकॉर्डिंगली सब लोग अपनी केयर कर रहे हैं। अवेयरनेस ज़्यादा है क्योंकि इधर third time cell तो ज़्यादा है। जितनी भी क्वांटिटी डिस्ट्रीब्यूशन में अभी हमने मार्केट स्टडी किया था, जितना भी अवेलेबल आता है कंपनी के पास, daily almost finish हो रहा है। और रेंज उसकी 250 से लेके 320 के बीच में है। तीन कंपनीज की, एबट की है, माई लैब की है एंड पीरामल ग्रुप की है, तो उन्हीं की डिमांड ज़्यादा है। दिल्ली की मेरे हिसाब से देखें तो 5 से 10 हज़ार तक daily kit cell हो रही हैं, इससे भी ज़्यादा ही होंगी, कम नहीं होंगी। क्योंकि मेरे को साउथ दिल्ली का डाटा है, साउथ दिल्ली में ही सिर्फ 5000 से ज़्यादा सिर्फ साउथ दिल्ली में डेली सेल हो रही हैं। सर, मोलनुपिराविर का भी सेल काफ़ी इंक्रीज हुआ है, उसके ऊपर बताएं सर। हाँ, वो रिसेंटली लॉन्च हुआ है, सेल इंक्रीज हुआ है, लेकिन अभी बीच में हमारी गवर्नमेंट के साथ मीटिंग भी हुई थी, इसे strictly prescription drugs, और हमने अपने मेंबर्स को और सबको इन्फॉर्म भी किया कि सिर्फ वो प्रिस्क्रिप्शन पे ही देनी है, तो इसलिए जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहे हैं वो सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे ही सेल कर रहे हैं हम लोग। Gideon Kitan koi kena 7-year-old guitarist ekjon olop din age te bacha bridal march laga rehearsal te guitar bajai thaki kena tai laga video bishi viral jaise. Instagram ekla te hoile bi utu video 1 lakh opor views paise. Utu nishna Hornbill TV pra Gideon ke log paise aru tai kiman sal pra guitar baja shuru hoise aru kun tai laga inspiration ase etu khan hudishe. Abi details reporter Krekhe Senyo Kiho logote janibo. Olop din age te bacha ekjon la video bishi viral jaise. Itu video to ki la ase koile bacha ekjon guitar bajai na, bridal march karne guitar bajai na ina manu bishi sa share kura la bi thakishe. Aru Instagram te hoile bi itu particular video to 1 lakh plus views paina ase. Bacha to mohan lote ina itia ase, to mohan tai ke huda hudi khan kuro, tai kina tai la inspiration to kun ase, aru tai guitar baja to kina shuru kurishe, itu khan bi hudibo. To tai ekla nohoi, Gideon Kithan ekla nohoi, hoile bi tai la ama bi mohan lote ase, itu karne mohan details khan tai lote janibo. First, can you please introduce yourself, which school you go to, aru apni la class? Hi, my name is Gideon Kithan. I am 7 years old. I study in Holotoli School, class 1. My hobby is playing guitar. So what made you start playing the guitar? I start playing guitar during lockdown. I watched my uncle playing guitar and he taught me how to play Twinkle Twinkle Little Star. How my guitar journey began. Okay. So Gideon, what's your aim in life? I want to become a rock star. Okay. And also the best guitarist in the world. Okay. To itu thakishe, tai his aim in life is to become the best guitarist in the world. Itu ekla hi nohoi, hoile bi tai la parent, tai la ama ra mohan ke koa la hisab te hoile to school te hoile bi tai la teachers aru tai la friends khan sob bi tai ke rock star matiye kuishe, enai huni paishe. Aru mohan itia to tai la ama lote jabo, aru tahan tai la ama lote hudibo, being a mother, tai tai la bacha to itu guitar baja to thik kina shuru kurishe, itu bi hudibo. Gideon, he began to learn guitar after his dad passed away in the year 2020, when he was 5 years old. In order to fill the emptiness, the void in his life, we introduced guitar to him, and that's how he began to play the guitar for hours. He plays guitar most of the time, around 7 to 8 hours he plays in a day. And he enjoys playing. We don't force him to play guitar. The viral video was taken during the rehearsal for the bridal march by one of our videographer, and he posted on social media, and unexpectedly it went viral. People started commenting, they started sending good wishes, bright wishes for his future, and also saying that he is a very talented child at this young age. So, itu thakishe mohan Gideon aru tai la ama ke kotha kura. Aru huni lua nishna, tai itu tai guitar, tai la guitar baja la, maria la journey to kitia shuru kurishe koile tai la baba ja piche te tai itu ine emptiness to feel kuro karne guitar baja la ase kuishe. Aru koa nishna, behind every successful person there is a story koa nishna to ek din to tai bi successful hoile to. Aru itia bi ina viral ja nishna tai la khisa to itu thakishe. Itia karne iman ase, moi reporter Kekre Senyo Keho with camera person Joy for Hornbill TV. Popular North East Festival kuntu Friday din pra shuru kuri kina 3 din karne thakishe Radisson Blu Hotel te. Assam Governor Professor Jagdish Mukhi pra festival tu Assam Industries and Commerce Minister Chandra Mohan Patowary laga age te inaugurate kuri dishe. Festival laga last din aji Sunday din te cultural aro folk dances laga alag alag varieties khan tu dikhaishe. Tate Naga women folk dance bi thakishe. Etia laga round up news karne imane hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.